Azul fell-awen, mreḥba yes-wen à la chaîne-iw, ɛeslama-nwen i wid i yellan, i mreḥba yes-wen i wid i d-yernan d ijdiden. Ass-agi ad nɛeddi ad nexdem la pizza akken i tettwalim. Tetteffeɣ-d d taxfifant, d taẓidant, i teshel. Ad nɛeddi ad nwali acu ilaqen i la pizza-agi-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d asaladi, ddmeɣ-d lkas uyefki imuẓɣlen, rniɣ-as nnefs lkas n waman imuẓɣlen, taɣenǧawt-nni tameqqrant n ṭruniya, tayeḍ nniḍen n sskeṛ, akken i tettwalim, ilaq ad yili uyefki-nni akked waman imuẓɣlen. Dagi ad s-rnuɣ imellini n tmellalt, neɣ ad s-ternum tamellalt complet, akken i tettwalim. Ad s-nernu dagi-nni ṛbeɛ n lkas-nni n zzit, même pas nnefs, ṛbeɛ. Ad nɛeddi ad nerwi kullec. Ad s-nernu ciṭuḥ n lmelḥ. Ad nerwi kullec. Et après ad s-nernu dagi lfarina. Ad s-ternum s leɛqel, s leɛqel lfarina, ur ilaq ara ad s-txedmemt aṭas, ilaq ad tili terḍeb ciṭiṭuḥ la pâte-nni-nkent. Dagi ad s-ternumt nnefs tɣenǧawt-nni n lqahwa la levure chimique. Ad tergwimt s leɛqel, s leɛqel. Ur ttarramt ara lfarina f tikkelt, maca ad kent-id-teffeɣ la pâte-nkent teqqur. Akken i tettwalim dagi la pâte, ilaq ad tesmenṭaḍ akka ciṭuḥ, ad s-ternumt à peu près taɣenǧawt-nni tameqqrant n zzit. Hatay akken i tettwalim la pâte, ilaq ad tili tettenṭaḍ ciṭuḥ. Ad d-tenṭeḍ deg ifassen. Akkagi tura ad tt-ɣummeɣ, ad tt-ǧǧeɣ à peu près ssaɛa ad d-tali. Et en même temps, ad txemmemt la sauce tomate ma ur tesɛamt ara. Dagini atan tuli, dagi ad xemmeɣ snat d timeqqranin, neɣ ad txemmemt tlata d timecṭuḥin. Dagi xemmeɣ la sauce tomate. La sauce tomate ayen isehlen, ad txemmemt lebṣel, ṭumaṭic, ad teẓḍemt kullec. Dagi, ensuite, dagi ad txemmemt akken i kent-yehwa, ayen i kent-iwejden deg uxxam. Dagi sɛiɣ tirɣulin, les champignons, dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ la viande hachée, akken i tettwalim. Nniɣ-d ayen i kent-iwejden deg uxxam. Rniɣ-as ciṭuḥ ifelfel-nni n ṭerci, ciṭuḥ le fromage-nni râpé, azemmur. Dagi rniɣ-as ciṭuḥ n zɛiṭra. Ad tt-rreɣ ɣer lfur à peu près à 230, 240 degrés. Dagi ad xedmeɣ yiwet nniḍen s le thon. Hatay. Ad s-rnuɣ tirɣulin, les champignons, ayen i kent-iwejden. Dagi ad s-rnuɣ le fromage i tesɛamt deg uxxam. Mi tewwa, ad ṭṭfeɣ zzit tzemmurt, ad dehneɣ akk akkagi leryaf-agi. Voilà, s l'huile d'olive. Ha-tt-an, anda i d-tewwa, d taxfifant, d taẓidant, ssarameɣ ad tt-id-tjerrbemt, ya d-terremt s lexbar. Atan ma teɛǧeb-akent-id la vidéo-agi, ur tettuyem ara s le like, s le partage, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt.